Sedangkan sadrum 2.000, ya. Berarti tujuah drum. Tujuah drum, buek cubo bayangkan. Tujuah drum. Bisuak tibo api narako. Cek api narako. Apo nan kecek Coca-Cola tadi? Padam deh. Di jan tangguang-tangguang. Bapo ado, bang, indak sado. Ande-ande lah do, jo, ande-ande. Ande-ande lah do. Hah? Oh, ndak, ndak jadi minyak do. Ndak jadi minyak jo lah. Manjadi satau sadingin. Ya. Onde-onde ado, onde-onde ni, onde-onde. Onde-onde. Kalau dak ado kini dah, patang isuak. Ya, patang isuak. Ndak ado sikolah dah kian kate. Nyo samakin jauah jalan, samakin gadang palo. Nah. Apo, Mak? Maher. Oh, tu suku beda dek ambo mah. Iyo. Ah, maher tu. Iyo, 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 iyo. Sasuku dek ambo mah, tigo lain jo. Pi mak gadang kami beda, nyo gadang di ateh, kami gadang di bawah. Yo, pun nan keda samo galak ambo dek inyo, ayah ambo samo jantan dek inyo, amak ambo samo tino. Iyolah. Nah. Ah, tu aja berikutlah. Iyo. Nah. Bapak Ibu yang kami muliakan, jadi dilipek gandoan, solat sunat awak karajoan kini samo jo solat wajib di lua rumah. Ah, barapo urang awak ado lai solat sunat Isya deh? Cubo tanyo. Ha. Nah, solat sunat ba'da Isya, Bapak Ibu dunsanak ambo, iko tarmasuak namonyo solat sunat rawatib. Rancak solat sunat duo rakaat tu daripado solat tarawih. Ah, ko nan itu nan batinggaan dek awak, bakajo tarawih. Magang usoli tu dah dapek tu. Ba'diyah tadi, ha, usoli sunatan isya'i ba'diyatan lillahi ta'ala tadi, duo rakaat. Duo sabalun, duo sasudah itu tamasuak solat sunat rawatib tu 12, sahari samalam. Barang siapo yang solat sunat rawatib sahari samalam 12 rakaat, kecek Nabi, dibangunkan sabuah gedung oleh Allah dalam sarugo. Ah, tamasuak tu tadi, tu sudah Isya tadi duo rakaat. Lai, eh? Ko induak-induak lai banyak nampak namo tadi, lai banyak. Ndak paralu tunjuak tangan doh, lai nampak namo tadi. Nyo kami nan laki-laki ko, ha? Apak maleh. Yo. Yo, yo lah, kurang doso nyo lah. Apo lagi laki-laki nan di jorong Taman Kape ko ndak ado badoso. Yo soleh sasadonyo. Yo, yo. Ha? Iyo, banyak. Nah, Bapak Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amal kito di bulan Ramadan dilipek gandoan oleh Allah. Nan puaso, baitu juo, nan sumbayang, baitu juo, infak sadakah, baitu juo. Bisuak setelah salasai Ramadan, kito kambali kapado fitrah. Fitrah ko adolah suci, kesucian. Dikambali. Tapi nyo kalau lai samparono di bulan kini, ya. Cocok cek Bukhari tadi. Tapi kalau banyak umpang, tarawih umpang, ambiak patamo tigo sainyo. Kok dak tu adonyo patamo ciek, patangahan ciek, ujuang ciek. Puaso model tu juo, mayang tarawih model tu juo. Ah, sudah tu nyo ceknyo bisuak. Sumbayang rayo, anak paliang di muko lo tu tagak tu dalam balakang tu. Ya. Ah, iko urang ko indak akan kambali kapado fitrah, cuman hanyo ikuik bahari rayonyo, tapi fitrah, fitri dak dapek doh. Fitri baso awak fitrah kambali kapado kasucian. Di dalam Ramadan, puaso dari pagi, dari mulai jam 5 kurang saparampek, itulah imsak tu. Imsak aratinyo manahan. Ndak buliah si alah juo lai doh. Pi sabalun kok talambek awak jago, asa lai alun tadanga urang abang ko, atalo lah taruih tu, kok talambek. Capek. Pi kalau lah tangah urang abang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," kecek urang. Iko sadang panuah lo. Sadang panuah. Ah, jadi dulu juo lai, kaluan lai. Mano urang ampek, ya, Bang? Oh, berarti ya, salah cari jam, ya. Kalau jam 4, tabuah lah, tabuah lah. Ya, tambah cabang lagi. Ya. Kalau lah azan, kalau awak memang lah talambek jago, batenyo tunggu urang azan. Kalau lah azan, di dalam muncuang pun kaluan. Jan takuik lah ugi ko, sayang mah tu. Ah, ndak buliah lah. Ndak buliah lah dah. Nah. Jadi puaso manahan mulai dari jam 5 kurang, beko babuko kurang dari satangah 7 dah. Jam 6 lewat 23 kini. Atu cubo lah lai. Babuko ko tadi, kini ambo caliak banyak di ateh-ateh tu, ndak siko, ndak siko di ateh tu. La ilaha illallah. Sito sudah babuko tu, sudah maminum aia tu, basepewei sakali mah. Makan tigo tambua banyak. Sudah tu lain suik-ensuik lai, lain suik-ensuik lai. Nyo pabilo paruik tagiang, mato lah kanduang. Atu dah. Alah pai sumbayang magarib beko. Kok dah jam 7 sumbayang magarib, wakatu magarib tu saparampek jamnyo. Saparampek jamnyo. Mangkonyo sabananyo zikir sudah magarib tu ndak buliah panjang bana sabananyo manuruik sunnah Nabi. Kanapo? Karano beko solat sunat magrib lah talalu lewat bana. Di nan magarib, beko buko 5:30, 6:30 kurang 10 kini. Lah jam 7 sumbayang magarib. Lah, itulah ambau tu. Lah ambau tu. Magarib itu tu. Nah. Sabab yang dicontoh dek Nabi tu, iwik aia, bismillahirrahmanirrahim, baco doa babuko, taguak aia, dek Nabi awak tu dicontoh, digigik buah kurma ciek, paliang banyak tigo, Nabi langsuang pai sumbayang magrib. Itu yang dicontoh. Eh, yo dak talok dek kami dah, ya apo tu? Dak talok dah mancaliak nasi tu, apolagi lauak api tu mancibiu lo nyo ka awak. Sadangkan jak jam 5 batahan tadi sampai jam 6, apo jam tu? Iko masak wakatu 5 minik magarib dak bisa tatahan, tapi jan sumbayang di balakang nasi. Iko lah jalan wapik mancibiu ka awak, sumbayang tu, yo dak ka namuah, yo lah. Dak ka namuah, yo lah, dak ka aman, yo lah, picayo. Allahu Akbar, cek lah wapik. Dak ka jadi salasai kan sumbayang, dak picayo lah. Ah, jadi sumbayang tu indahan makanan tu. Ah, dak buliah doh Nabi mangatokan, dak buliah doh solat di adapan, manghadapi makanan, dak buliah doh. Apo maknonyo? Iyo, kadang-kadang kan ado lo umah dek sampik, gai. Kadang-kadang nyo takuik lo, api di gaduah urang tungguin, biar wayang dek. Yo. Nah, jadi Bapak Ibu yang memuliakan, dunsanak ambo, nah, mulai dari jam 5 sampai 5:30, itu baru nan puaso. Kalau itu lah tajago dek awak salamo 30 hari, nan itu nan puaso ciek lo, tajago salamo 30 hari, mangko iko lah urang nan kambali kapado fitrah. Ah, tapi nyo dak cukuik iyo sumbayang tu ciek lo. Cubo tanyoan ka ibu ambo lo, dunsanak tino ambo. Jujur ambo, bah. Jujur ambo. Salamo 15 ari awak dek puaso, jo laki awak, cubo tanyo, jawab jujur. Ado dak nan laki awak nan dak sumbayang? Nan malaki nan batanyo. La ilaha illallah. Capek ka curahat ka anak. Yo. Oh, lah mati. Iyo, nan suruah manyawek tu nan balaki. Jan disabuik lo ka ambo, so awak dak laki tu lai, tantu dek ambo nye. Iyo tu. Iyo. Lah. Nah. Salamo 15 ari kapatang ko sampai ari tadi, ado dak atau awak atau laki awak, inyo puaso tapi dak sumbayang limo wakatu, ado dak? Hah? Inyo puaso, lai sumbayang limo wakatunyo? Ado nan indak, gai? Ha, elok jujur tu. Ha. Lah, danga lu. Danga lu. Kok ado nan 15 ari patang, kok ado nan 15 ari patang, inyo puaso, tapi inyo dak mayang limo wakatu dah. Bisuak apo, eh? Sanan, yo, mulai dari ari Sanan bisuak, bisuak pagi, jam 8, sanduan nasi gak sacambuang gadang lai. Adokan ka nyo, jam 8 pagi. Hah? Nyo puaso ceknyo kan? Suruah nyo makan sanduan nasi. Ya. Eloknyo makan jaleh model tu daripado puaso dak sumbayang. Ha, tu mukasuiknyo. Yo, yo bialah lah awak, paralu gak banyak tanak pado biaso neh. Di nak batambah rajin nyo mancari. Ha. Bialah nyo sungkan dek lah awak. Nyo yo nan ka manangguang bisuaknyo tangan manutua bawah. Laki dak sumbayang, laki dak puaso, ibuak santai, dak masalah. Yang penting ibuak solat dan puaso. Tapi ibuak dak puaso, ibuak dak sumbayang, laki manginyam. Hah? Bini angui, bangui apo caro lo, Pak? Nah, iko apo aratinyo, dunsanak ambo? Apo aratinyo? Nah, urang nan puaso, dak sumbayang limo wakatu, puasonyo dak sah puasonyo tu. Mano dalilnyo, Buya? Dalilnyo sahih hadis riwayat Bukhari. Mano dalilnyo? "Yatruku ta'amahu wa syarabahu la qaula zur." Nah, la shalal maktubah, la yahtaju ila siyami. Inyo ndak makan, inyo ndak minum, bararti nyo ndak bisa manjago muncuangnyo manyabuik uang doh. Sudah tu ndak sumbayang limo wakatu doh. La yahtaju ila siyami, kato Allah. Ambo ndak ndak puaso urang tu doh. Puaso untuak awak apo untuak Allah? Untuak awak apo untuak Tuhan puaso, Mak? Dak mambuak doh jawek. Puaso untuak awak apo untuak Allah? Untuak awak. Cek Uni untuak awak jo. Ndak, untuak siapo? Untuak Uda. Ah, untuak Allah. Batua. Mano dalilnyo? "Kullu amali bani Adama," sagalo amal ibadat, amal kabaikan anak Adam untuak dirinyo, "illa sauma," kecuali puaso, kecuali puaso. Puaso itu untuak ambo. "Saumu li wa ana ajzi bihi," puaso tu untuak ambo, kato Allah, ambo nan maagiah balasannyo. Di puaso untuak urang nan puaso dak sumbayang, kecek Allah tadi, ambo dak andak puasonyo doh. Dak andak puasonyo doh. Apo lo gunonyo puaso? Elok ditalo nasi tu jak pagi lai. Iyo dak? Bekonyo puaso nak bangia ko jo. Lah jam 3 kateh tu, jan cubo ibuak tanyo yo laki kalau puaso lai, jan mamanau ambo. Yo. Iyo dak? Jan cubo tanyo kalau lah jam 3 kateh tu lai. Nyo pabilo paruik ampiak, panganaunyo tu dak stabil lai doh. Yo. Yo. Bini tanyo elok lai doh. Pai ka mano awak dah? Batanyo ka panjang ka macam. Padahal bini sakali tu tanyo baru. Iyo dak? Ah, padahal nyo puaso dak mayang doh, nyo mabuah-buah, puaso dak ado guno e doh. Eh, elok suruahnyo makan, kalau paruiknyo kanyang, nyo dak pambangi doh. Iyo dak, dak? Nyo bilo paruik litak. Baa caro deh? Batua nyo, yo? Mantap, toh? Kalau ado laki laki, mohon maaf, mohon maaf, tapi dak, ambo dak manuduah laki di siko doh, jan salah paham doh ko. Kalau siko lah elok banyak laki, wak siko badak bagai doh. Nyo di ateh pek kami tu nah. Kalau ado laki nan maasap bini bulan Ramadan ko, ha? Lah, bulan Ramadan ko, nyo paso-paso bini batanak, nyo paso-paso mambuek kopi ka di tangah ari tu, ha. Lah, kok ado nan model tu mah. Ha, bisuak pagi cair dah lah, lai. Nah, itu kanakan Firaun tu, Bu. Kanakan Firaun tu. Aturannyo nyo nan manyuruah bini puaso, dak puaso bini doh nyo suruah dah. Kanapa? "Wa'mur ahlaka bis salati." Oi suami, kato Allah, parintahan anak jo bini kalian untuak sumbayang. Ah, tu kato Allah. Aturannyo nyo nan manyuruah, kok nyo nan dak puaso, nyo nan dak mayang. Ha? Dak dapek doh, yo? Oh, tahu. Dak, dak, ha? Oh, cukup, yo? Masalah susu, baliak. Ambo dah bikin nan pak-pak ko sono tadi, yo, dah. Ko ambo mah dak ka dapek makan tu kini, ko lai tingga beko tu. Ha, Bapak Ibu yang ambo muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inyo puaso, dak sumbayang, puasonyo batal. Dak buliah puaso, dak ado gunoe puaso. Inyo puaso, lai sumbayang limo wakatu, dak sumbayang tarawih, rusak. Apo rusaknyo? Samo jo tubuah dak Kalau tibo ka umah urang, ka umah awak, urang nan dak ado kapalo, eh. Assalamualaikum. Caliak, dak ado kapalo, eh, kiro-kiro. Kabur, eh. Lah, tolok doh, buka pintu. Dak ado kapalo, eh, doh. Abek tu maknanyo buruaknyo urang nan puaso dak sumbayang Baitu buruaknyo. Sabab kalengkapan Ramadan tu adolah dengan Nan dak ado dalam bulan Ramadan, nan dak ado di bulan lain, Bapak Ibu dunsanak ambo, tapi ado di bulan Ramadan, ado ampek. Indak ado di bulan lain doh, carilah, dak ado doh. Aponyo, yo? Nan partamo, salat tarawih. Tu ndak ado di bulan lain doh dalam satahun, kecuali bulan nan kaduo apo? Nan kaduo adolah fitrah. Fitrah dak ado bulan lain lah. Kok infak, kok sadakah, ado. Tatapi babeda di bulan yo, afdalus sadaqah fi sadaqati Ramadan. Saelok-elok sadakah adolah sadakah di bulan nan katigo, apo nan ado di bulan Ramadan, dak ado di bulan lain? Adolah satu malam yang baiak namonyo Lailatul Qadar. Ah, tapi nan tigo ko baremen dak, Pak? Baremen dak, Pak? Salat tarawih baremen, lah dapek ciek lah mah. Lah dapek duo lah mah saminggu tu. Lai di rumah ndak yo pai doh, ko baremen namo. Nan kaduo, nan baremen adolah malam Lailatul Qadar. Kalau 10 malam partamo, masya Allah, masajik malatui dek isi. Padahal awalu Rahmatun. 10 malam partamo patang, rahmat. Kini barado 10 kaduo, maghfiratun, ampunan dari bisuak lapeh 10 nan katigo adolah itqun minan nar, pambebasan dari ah, itu nan bajarang dek awak. Awak kini ko manyangko puaso ko samo jo tabu, lah tantu tabu. Tabu tu nan manih, pangkau, pujuang. Pangkau, yo? Ha? Patangan nan manih ameh, yo. Tapi nan manih tabu ko biaso yo pangkau, eh. Ah, kalau awak manyangko puaso ko samo jo tabu, kaleru dak kalera tu. Ha, atu samo jo apo puaso ko, yo? Puaso ko samo jo kiambiu. Lah tantu kiambiu, ah, siko. Kirambia. Kalau baso siko apo? Kiambiu. Lai kiambiu juo? Oh, lai. Ah, samo jo kiambiu. Kiambiu mano nan banyak, santan nan mudo pado nan tuo? Banyak nan tuo. Ah, nan tuo pado nan kalapo? Tuo jo kalapo beda mah. Banyak nan kalapo, yo. Ah, nan Ramadan ko samo jo tu, Bapak Ibu dunsanak ambo. Samo jo tu, samakin ka ujuang, samakin banyak dak samo jo tabu doh. Di jan awak manyangko, beko lah 15 ari puaso, lah dapek yo lah mah, dak banti. Ako urang nan kaliru tadi. Nah, mulai dari 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 28, iko lah adolah arena-arenanyo Lailatul Qadar. Pi jan ditungguan lah model carito dulu tu, itu dongeng tu nyo tu. Manunggu Lailatul Qadar, bataklah iyo tigo galeh pe awak. La ilaha illallah je. Iyo, sampai mambaku lah nyo. Ndak ka basobok nyo. Nan dimukasuik Lailatul Qadar tu, Bapak Ibu, lah, di saat Malaikat Jibril turun, awak basobok dek inyo sadang baramal, baco Quran, sadang sumbayang, sadang badoa. Inyo lalu di rumah awak, masuak ka rumah, dikabulkan doa awak, itu urangnyo mandapek Lailatul Qadar. Indak basobok jo aia baku doh. Iyo, bilo nak mantantian aia baku tu, ha, alah, ilah bilo ka basobok, eh. Itu tahayul namo tu. Ya, nyo yang dimukasuik, kini lah luar jadi. Yang mungkas. Nah, ini mukasuik Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripado 1000 bulan, samo jo 83 tahun, alun ado umua awak kini pun 83 tahun, soal ajo lah. Di siko lah lataknyo dunsanak ambo kamuliaan Ramadan, kamuliaan umat Nabi Muhammad. Umat Nabi siapo kiro-kiro nan paliang panjang umua? Cubo tanyo ambo lo kawan nan hadir. Umat siapo dan Nabi siapo nan paliang panjang umua? Nabi Nuh nan paliang panjang 950 tahun. Umua umatnyo ado nan labiah daripado 1000. Eh, labiah pado 1000. Tetapi, kato umat Muhammad, kato Nabi Muhammad, walaupun umatnyo lamo, umunyo lamo, umua nabinyo lamo, tetapi yang paling mulia adolah umat Muhammad. Nan paling dulu masuak sarugo umat Nabi Muhammad. Ah, kiro-kiro apo rasio, eh? Cubo tanyo lo, kiro-kiro apo rasio kok bisa umat Nabi Muhammad ko dulu masuak sarugo? Atunyo, nan malam Lailatul Qadar dunsanak ambo, dapek dek awak saumua iduik sakali, itu samo umua awak 83 tahun. Kok dapek 10 kali? Kok dapek 20 kali? 10 kali se, lah 860 umua. Eh, paham? Ditambah lo umua awak 80 lai, 130, 660, 630, ditambah 80, berarti 900, 920, 910. Ha, itu baru 10 tahun, 10 kali mandapek Lailatul Qadar. Nah, kok dapek saumua iduik awak 20? 20 kali Lailatul Qadar. Di siko rasionyo dunsanak ambo, mangko umat Muhammad ko panjang umua daripado umat-umat yang lain. Di sisi Allah, kok di dunia yo awak sabanta nyo. Tapi di sisi Allah, umat Muhammad nan paliang lamo umua, eh. Apolagi dapek Lailatul Qadar tadi gak 20 kali. Bak po caro mancari, Buya? Atu gampang, ye. Mulai dari 19, 21, 23, 25, 27, 29, jan lalok. Ah, itu mancarinyo. Jan lalok. Ya. Nyo di malam Lailatul Qadar tu, beko, contohnyo, beko tibo di umah, yo payah bana badan, kok lalok-lalok lalu sampai jam 1. Ah, jago dari jam 1 sampai lai makan sahur, jan lalok. Apo nan awak karajo, Ustaz? Kalau mampu, solat tahajud. Kalau dak amuah tagak doh, duduak, apo nan dibaco? Ndak yo mampu baco Quran, apo? Bazikir, magak subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Magak tu dak amuah baco, eh. Turunnyo Lailatul Qadar nan dikatuai oleh malaikat Jibril pado malam tu, baribu-ribu, bajuta ribu malaikat turun. Komandannyo malaikat Jibril turun. Basobok kito sadang di umah tu mambaco Quran, sadang sumbayang, akolah dikatokan urang mandapek Lailatul Qadar. Itunyo. Dak payah doh mancari doh. Pi di malam 21, 19, 21, 23, 25, 27, 29, bakaua lalok. Ah, tu iyo dak ka dapek ka doh. Pacayo lah. Ya. Nyo baliak malaikat, kato ditanyo oleh Allah Taala, "Wahai Jibril, sadang mangapo hamba-Ambo ang tinggaan tadi?" "Sadang bazikir, ya Allah." Bukan Allah dak tahu batanyo ka Jibril tu. Allah Maha Tahu, "Innallaha basirun mubin, innallaha samiun alim." Allah tahu. Tapi apo pelajaran dari Allah? Bahwa Allah kepingin memberitahu kapado malaikat nan banyak. Nah, dijawab dek Jibril, "Hamba Engkau tadi Ambo tinggaan, ya Allah, sedang berzikir." Apo kata Allah? "A'fu anna, Ambo ampuni seluruh dosonyo." Pi ado nan dijawab dek Jibril, "Sedang apo hamba Ambo ni, ya Allah?" Jibril nan tinggaan, "Sedang bakaua, ya Allah." Ndak, ndak ado. Ha. Ha, di dak payah mancari Lailatul Qadar, di situ lataknyo mulianyo umat Nabi Muhammad. Tetapi mandapek Lailatul Qadar ko yo dak gampang doh, Bapak Ibu. Ado anam rumah urang nan dak dimasuki dek malam Lailatul Qadar. Anam rumah urang nan dak dimasuki dek malaikat malam Lailatul Qadar. Lai ka namonyo sumbayang di rumah tu, puasonyo di rumah tu, sadang zikirnyo pado malam tu, tapi kok ado parbuatan nan anam macam ko, ndak ka masuak malaikat pado malam Lailatul Qadar. Ndak masuak. Kau sabuikan? Sabuikan kaduo lah, Marak. Ayolah, malam. Nah, sabuikan. Ya. Nan partamo sakali, urang nan rumahnyo dak dinaiaki doh oleh malaikat pado malam Lailatul Qadar, ya. La buyut, apo? La yadkhulul buyutan. Indak masuak doh ka rumah urang, banat tatana kalban, yang di rumah tu punyo anjiang, anjiang, anjiang. Lai paham? Di rumah urang tu nan punyo anjiang, sempat lah lalok di teras rumah e lai, lalu malaikat Jibril pado malam tu satahun pajalan kaki nyo maelak dari rumah urang tu. Kalau nyo awak lah bero. Nah, nyo anjiang awak, nyo bahaso hadis tadi, ya, banat tatana kalban, yang mampaliaro anjiang. Atu dak manginyam doh. Ndak madoknyo malaikat tu kin doh. Di siko awak lai dak ado ka panjang dah, dak? Lai dak ado dah? Ha. Ha, tu ndak buliah. Indak ado nyo malaikat doh turun doh. Sudah tu, urang nan ado bataranak anjiang di rumahnyo, Bapak Ibu, lah. Hukumannyo, nan partamo, malaikat dak masuak ka rumahnyo, tapi tu malaikat rahman, kalau malaikat maut masuak. Jan salah paham dah, beko. Cek Buya Tang lai dak masuak malaikat, cuma kita banyak. Untuang lai dak masuak malaikat maut, so. Malaikat maut masuak, nyo nan dak masuak tu malaikat rahman, tu yang dak masuak. Tu hukum nan partamo. Hukum nan kaduo bagi urang paliaro anjiang apo? Amal ibadahnyo dikurangi sagadang Gunuang Uhud satiok ari. Iyo. Kiro-kiro amal awak bapo gadang sahari? Lah ado gadang tanyo. Cubo awak umpamoan. Contoh, ado amal awak sagadang talua puyuah, dikurangi sagadang talua itiak, bapo tingga lai? Ah, iko dak doh, sagadang Gunuang Uhud. Barapo gadang? 7 kilometer kaki, yo. 7 kilometer kaki tu, Gunuang Uhud tu gadang ah. Ah, sagadang tu kurang sahari amal ibadah awak. Urang nan mampaliaro ah. Mako yo gawat tu. Ado nan bagusuak-gusuak ka anjiang dah, ado nan basabun-sabun ka anjiang dah tu. La ilaha illallah. Dah. Ha? Ya. Ayo tu. Ambo ko ambo sampai sajo Bapak dan Ibu, bukan di siko. Ko ambo sabuik tadi kan kampuang ambo kan. Daerah Padang Alo tu, Tamanuang-Tamanuang di dakek ambo tu duduak bakecek sajo. Iyo, ambo tantu tu, banyak ambo sobok urang Nabi Ibu tu. Kadang di jalan beko tu, anjiang nyo paluah dek anak, nyo kana ancok, anjiang. La ilaha illallah. Sayang nyo ka anjiang pado ka anak. Ha? Basampo ge anak, kalaha dak kutu dak ge sampo deh. Nah, anjiang sampo. Nah, di tu nan partamo, nan dak mandapek malam Lailatul Qadar adolah urang nan bataranak, ah. Nan kaduo apo lai? Nan kaduo, uququ walidai. Urang anak nan durhako kapado urang tuo, ko dak nginyam. Dak manginyam urang nan durhako kapado urang tuo. Ya, anak durhako kapado urang tuo, ah, tu dak doh. Kini banyak anak durhako kini. Banyak. Dak nan ketek doh, nan gadang kini banyak durako kini. Apolagi wanita karir. Tapi kalau siko dak ado wanita karir, kan dak ado karajo kantua, dak, dak? Iyo nan banyak wanita karir, guru, bakarajo di kantua ko lah, di kantua ko lah, anak umur 2 bulan tingguan jo induak. A ko namonyo durhako kapado urang tu. Induak jadi pambantu dah. Dek dak cukuik keceknyo pancen laki doh turun lapang liau. Anak batingguan di induak. A ko anak ko durhako kapado induak tu. Ya. Ah, tamasuak ado nan laki-laki, pi nan ketek-ketek, pi kalau di siko ambo raso insyaallah dak ado. Di siko anak-anak awak siko soleh dan solehah. Ya, ka iyo lai dak, Bu? Iyo lai soleh-solehah anak awak siko dah. Kan dak ado nan pabangi dah, dak ado nan palawan dah. Lai dak dah. Lai dak ado nan pababo ke dah. Dak dagi pitih lai, dak ado nan mabonyo dah. Alhamdulillah. Nah, tu nan kaduo. Nan katigo apo? Umah urang nan dak mandapek malam Lailatul Qadar adolah khamri wal maisiri. Urang yang karajonyo mabuk-mabukan, minum alkohol, mabuk-mabukan, judi. Ha, ko ndak mangicok malaikat kini malam Lailatul Qadar. Kalau suko bajo, suko minum alkohol, ha, di siko awak lai dak ado, dak ado. Judi kan dak ado siko dah. Alhamdulillah. Main-main domino kan lai dak ado dah. Ah, kan lai dak ado, kan lai dak ado main batawu kan dah. Manjalang puaso tah doh. Oh, lai dak ado ya. Nah. Di kalau adonyo jalang puaso tang main batawu, main domino batawu mi, contohnyo mi talua. Siapo kalah mambayia kan tu dah. Siapo kalah mambayia. Manjalang puaso tang. Ah, makan ka dalam paruik, ndak batobat nyo sabalun puaso tang dah. Barati tu namonyo ndak tobat dari makanan ha. Eh, kan ngenek nyo ya mah. Ndak ado doh, mi sacambuang tu ka badoso dah awak ni. Nah, ma askara kasiluhu faqaliluhu man haraman. Satitiak, sagaleh, saliter, sadrum, satengki, sabak, hukum haram tetap ha. Ndak bisa ditawar-tawar. Dak ado lunggau-lunggau ai dah. Haram, tetap haram. Nah. Nan labiah bana, Bapak Ibu, urang nan bajudi main domino, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma sajo. Cuma orang tu je. Main tabu, Ustaz. Hah? Main tu sedang tabu. Sedang tabu, ya. Dari timbun. Ini sudah tahu, kalau dah. Dah. Urang nan manang main judi, contohnyo awak ambiak ketek tadi, leo main domino, main supermi sacambuang contoh, eh. Nah, mano nan gadang doso, urang nan manang pado urang nan kalah? Cubo tanyo. Hah? Iyo, iyo tu ya. Yakin sa? Berarti gadang doso urang nan manang. Mantap. Dah. Urang nan manang duo doso, eh. Urang nan kalah ciek doso, eh. Apo doso urang nan kalah? Karano nyo bajo. Apo doso urang nan manang? Duo. Partamo nyo bajo, nan kaduo makan, ha. Duo kan. Hah? Ya. Ah, itu babayo jo samo nye. Super win samo nye. Mega win samo nye. Main chip samo nye. Samo haram hukumnye. Nan main chip haram jo, nan manjua chip haram jo. Ya. Tapi di siko kan tak ado lah. Nah, tu. Eh, kami kan malam ni main chip tu, ya, apo lo malam tu? Apo lo salah tu, puaso kan siang ni mah. Kami main kan malam tu. Awak ko kan nak abih-abih alasan ni tu. Maksiat di bulan Ramadan ko, Bapak Ibu, samo jo nan baiak tadi. Nan baiak bapo lipek tadi? Tujuah dah. Maksiat di bulan Ramadan samo lo jo tu 700 kali lipek lo doso, eh. Nah, kok sacambuang mi kali 10, kali 700. Lah bapo tu? 1400 cambuang mi, eh. Alah, dah, eh? Alhamdulillah. Dah. Ah, jadi samo je, Bo. Bajudi jo domino, bajudi jo Super Win, bajudi jo Mega Win, bajudi jo chip, itu samo hukumnyo. Kalau ado nampak laki awak main chip, jan buliah lo nyo puaso lai. Dak ado guno puasonyo doh. Yo, elok makan, eh. "Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." Bacampua aduak nan baiak jo nan ulau sakaek, baluik sakaek. Lai tolong makan baluik tu dah, Pak? Nah, samo jo tu, jo tu. Ya. Tidak ado guno doh. Haram. Ya. Urang nan main chip, dosonyo ciek. Urang nan manjua chip, dosonyo duo. Nan main chip apo kok ciek dosonyo? Nyo dak kano bajudi. Urang nan manjua chip apo kok duo dosonyo? Ha? Inyo bajudi ciek, mampaluang maksiat ciek, mamakan hasil jua. Banyak udah, ya. Diagiah makan jo anak bini kami, ari ka rayo, bakumpua-kumpuan pitih bali chip. Nah, dapek pitih sajuta contoh, ya, agiah ka anak, bali baju rayo. Nah, iko samo sajo mamasang ka anak baju dari Hah? Oh, betul. Nah. Oh, betul lah itu soalnyo. Berarti tangan nan manyancang, bau nan buliah-buliah, man yazra'a yahsud. Apo nan kalian tanam, itu nan kalian batuah. Tetapi karano ar-rijalu qawwamuna 'alan laki-laki pamimpin bagi ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Hai orang beriman, jagolah keluargamu dari sentuhan api naraka. Ah, nan dituntuik ko adolah suami. Karano, cubo baco dulu, cubo baco. Ibu dak sumbayang, laki ibu dak puaso, laki ibu dak baco Quran, laki ibu dak manutuik aurat, laki. Wah, bacoan sabaliak je lai. Laki bajudi, ibu dak ka. Laki mancilok, ibu dak laki dak sumbayang, ibu dak laki dak puaso, ibu dak. Ado kiro-kiro mano nan bawek tu? Mano nan bawek? Kami babuek, kami manangguang. Ibu babuek, kami manangguang. Ya, lamah dek ibu, ni tu. Bagian pitih nak banyak tahu, eh. Nah, iko apo aratinyo dunsanak ambo? Lah, ibu, kalau iyo lai sayang lo jo suami awak, jo uda awak, jo yayang awak, jo bebek awak, kok lai sayang, ayo tolong lo dijago. Apo jago, eh? Kok nyo agiah pitih dek laki, balianlah ka talakuang. Kok nyo agiah pitih dek laki, balianlah ka jilbab, tutuik kapalo, jan gilo mambukak kapalo yo sapanjang kampuang ko. Ibu puaso, kalau palo dak barampok, pahalo puaso dak diagiah oleh paham? Ibu puaso tadi pagi, ha, sampai sore, pi kapalo talanjang, ha, kateh ka bawah je, dak balampok doh, pahalo puaso ndak diagiah oleh Allah. Paham? Apolagi lai baju pendek, sarawa pendek, abuak pendek, nampak pusek, jalan moncek-loncek, bantuak koncek. Ah, parah lo ko lai. Ibu nan ndak sumbayang, kami mandapek doso, tapi dak kami nan badoso, ciek doh, ibu badoso juo, jan lopeh awak. Kok disabuik kami badoso, lah lain nyo badosonyo, biar ado nak bayar tadi. Ndak baitu doh. Nan ibu badoso juo, tapi kami mandapek bagian dari. Nah, lai paham? Kami, Bu, hafal Quran 30 juz, hafal hadis Muslim, hafal hadis Bukhari, yang jadi imam mandariak-dariak, kutubah barantiang-rantiang, ceramah baapi-api. Kalau bini kami dak mau manutuik aurat, anak gadih kami dak manutuik aurat, dak dikecekan dek laki doh. Amal laki yang sabanyak itu habis samo jo manyampakan kasiak ka batang buluah. Abih tu bareh kami, jan kecek lua tangguang jawab kami. Lai ka namuah apal Quran nyo, tapi nyo padia bini dak tutuik abuaknyo, dak tutuik aurat. Nyo padia bini dak sumbayang, anak gadih, iko namonyo laki-laki dayus. La yadkhulul jannata rijalun dayus. Ndak akan mancium baun surugo doh bagi laki seorang suami dayus. Manonyo? Bini dak sumbayang, nyo dak cemburu. Bini dak tutuik aurat, nyo dak cemburu. Bini kalua rumah sakandak atinyo, nyo dak cemburu, nyo padia sajo. Ko laki-laki dayus namonyo. Kalau lah dikecekan, lah disuruah, diagiah lo pitih, tu mali jilbab, diagiah pitih, tu mali talakuang. Lah disuruah, diparentah, dak iyo namuah nyo doh, bararti tangguang jawab seorang suami sudah buliah dikatokan lapeh. Tapi kalau lah mangango jo rumah urang tu, ayo tapaso bakecek. Kalau lah lamak jo kopi je, ayo dak iyo manti awak tu bakecek, harus diingat nyo. Kadang-kadang laki tu ndak boleh terlalu panjang, soalnya bini. Ndak buliah, yo? Yo, sabagian itu, itu tadi tu. Kalau lah model tu perbuatan laki, ndak yo namuahnyo lai doh. Ndak yo namuahnyo patuah doh. Bararti nan partamo, hak laki parentah, hak bini parentah lah. Bararti ndak laku tu lai doh. Bararti ndak manganggapnyo suaminyo seorang lapeh lu untuak samantaro waktu, bararti tangguang jawab seorang suami, lapeh lu samantaro waktu. Tetapi salaku tangguang jawab, salagi lai di situ juo, tetap wajib untuak maingekan. Kecuali kalau lah pai di situ. Nah, nyo subuah di situ, bisuak kami nan dipanggia dulu. Oi, siko, siko, siko. Itu bini engkau? Yo. Tu anak engkau? Yo. Tu bini engkau? Yo, kalau sorang bini kini. Kok ado ka limo? Yo. Pak Wali, wak lai duo nyo tu. Dah, alun lai, alun lai. Nabi yo sabaleh banyak. Alun lai. Liau tu ikuik sunnah anak-anak bagai tu. Sapanjang lai an ta'dilu, bisa adil, ndak bagai doh, parintah Quran buliah ampek, tapi adil. Kalau ndak adil doh, urang babini duo, babini tigo, babini ampek, sempat ndak adil doh, bisuak mayang-mayang jalan bisuak. Oh, ndak ka mungko pai doh. Kalau ndak adil. Mayang. Mayang, mayang, mayang. Tapi kalau lai an ta'dilu, bisa adil, buliah duo, buliah tigo, buliah ampek. Bi adil. Ndak lo bagai itu doh. Ah, lai paham? Lai paham? Jan caliak jo ka Pak Wali tu, lai. Ah, Bapak Ibu dunsanak ambo yang hadir yang mamuliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu ambo, kalau ibu ka puaso, tolong ditutuik aurat pado siang harinyo. Jan kito buka jo, dak bulan puaso se doh, kok dapek sampai salanjuiknyo. Ya, oh, angek, Bang, ya. Mano rancak angek kini, mano angek bisuak? Tigo Quran nan mangecekan, Bu. Al-A'raf, Al-Ahzab, An-Nur. Buka Quran tu. Siapo nan mamarintah manutuik aurat? Bukan nabi, bukan malaikat, tetapi Allah Subhanahu. Sudah tu dibarekan ka suami. Ya, ya ayuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika. Wahai Nabi, kecek Allah, tolong parintahan anak jo bini engkau lah untuak manutuik auratnyo. Di nan diparintahan partamo adolah suami. Jan galak alamak mancaliak bini pakai rok pendek, kinyak, baju pendek, kan pacek laki caliak. Iyo dak salah piliah dan iyo rancak. Ya. Abuak babondeng ko nan babayo lo lai. La'ana Rasulillah. Ado lapan perbuatan wanita yang dilaknat oleh Allah. Nan partamo adolah urang nan ditato atau nan mintak ditato. Atau dilaknat tu. Dilaknat oleh Allah. Nan kaduo, al-mutafalijat lil husna, yang mangukir-ngukir gigi tujuannyo untuak kacantikan. Ado nan makai gigi kawek, ko dilaknat oleh Allah tu. Kalau ado wanita nan makai gigi kawek, dilaknat oleh Allah. Lai ka namuah 10 juta bali gigi kawek, eh. Aco dak ado gigi awak tu, dek no ka dilatakan. Gayuik panjang jalan. Adi basyukur inti, eh. Di wanita yang mamakai gigi kawek itu dilaknat oleh Allah. Al-mutaballijat lil husna, yang maukir-ukir gigi tujuannyo untuk kecantikan, pi kok ampuang model ko, ah, tu dak pek kalai tu. Ah, tu diagiahnyo, eh. Ah, tu dak maukir namo dah. Itu demi keselatan. Dek karano yo patah tu, nampak ampuang lah. Ah, tu dak pakai dah. Iko Kalau ni tanyo-tanyo, dak? Aku lah utara. Nah, Bapak Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi itu tadi, nah, supayo amal ibadah kito di bulan Ramadan kini bisa mambarasiahan doso awak. Nan partamo, tolong puaso jan ditinggaan. Nan kaduo, solat limo wakatu jan ditinggaan. Nan katigo, solat jan ditinggaan. Samparono lah nyo tu. Sudah tu, bagi kami nan laki-laki, solat Jumat tolong jan ditinggaan. Di siko 80, 80 KK, berarti 80. Kalau manuruik mazhab Syafi'i, 40 baru bisa mandirian Jumat, berarti awak lah malebihi, lah bisa di siko. Nah, jan ditinggaan. Kalau kami maninggaan solat Jumat, samo dosonyo jo maninggaan sumbayang limo rakaat. Apo gadang dosonyo, ya? Lai ketek dosonyo. Ya. Man taraka salat, man taraka jum'atan. Barang siapo yang maninggaan salat Jumat sakali, falyatasaddaq bidinarin. Kok buliah didando jo pitih, dandonyo 1000 dinar. 1000 dinar jo pitih awak kini 2,5 M. Ha. Jadi kalau kami laki-laki, Bu, maninggaan salat Jumat disangajo sakali tanpa usur, kalau buliah didando jo pitih, dandonyo 2,5 M sakali bajumat. Itu kok buliah didando, tapi dak buliah jo pitih doh. Kok buliah jo pitih, balabo urang nan ka. Abih tu kok buliah didando, falyatasaddaq bidinarin. Buliahnyo tu, harusnyo tu, kalau dalam bahaso hadis, ditabuih dengan bainfak atau basadakah sabanyak 1000 dinar. 1000 dinar pitih awak kini 2,5 M. Kalau sabulan, kalau duo kali dak sumbayang Jumat, satangah miliar. Iyo dah? Iyo dah. Kalau ampek kali dak sumbayang Jumat, iyo, sakali tapi 2,5 miliar lah. 10 miliar sabulan. Ha, 10 miliar. Aku 10 tahun dak sumbayang Jumat. Ha, bapo kiro-kiro? Ha? Oh, betul. Kalau basangajo dak buliah doh, Pak. Tapi kalau memang usur, nyo nan dak badoso urang tu dak sumbayang Jumat mampek ni. Kalau dak badoso, sumbayang Jumat masuak ka mampek ka. Ya. Salatul Jum'ati wajibun ala kulli muslimin illa arba'ah. Salat Jumat itu wajib bagi seluruh kaum muslimin terkecuali ampek parakaro. Siapo nyo nan ampek tu, ya? Nan partamo, imra'atun, batino, induak-induak model tu ah. Ah, kalau dak salat Jumat nyo dak doso doh. Dak doso kan nyo dah. Ah, tu lah. Nan kaduo, wasawiyah, anak ketek yang balun barakal, ado anak-anak awak tadi ah, sagadang tu ah. Ah, tu dak doso nyo doh. Nan katigo, ha, au maridun, sakik parah, jan kecek tagak lai, duduak se dak talok lai doh. Tu buliah. Nan katigo apo? Al-musafir, urang dalam keadaan perjalanan kaki sapanjang 90 kilometer, ha, tu dak doso nyo. Tapi salain daripado nan ampek ko, dak sumbayang Jumat nyo doh, tapi kok anak ketek dak doso doh. Oh, iyo, Pak. Jadi, kok Honda tibo di jalan, yang mau langsung Jumat. Honda rusak, saya tu kan. Ah, tu usur namo, Pak. Tu usur namo tu. Tu dah pakai. Itu kan halangan namo tu. Tu tamasuak usur musafir tadi. Ah, yo kayo tu lah, kan. Di hati lah, mano, yo kan. Waktu Jumat lah, dah masuk, apa sangajo lah, pai lah. Kan tu lah. Ya, ado ambo caliak di kampuang, ah, di kampuang ambo tanah, di ateh tanah, Masya Allah. Jam 10.30, jam 11, abah kabian jeri, kang. Baik, mau, tu, sakik banyak di bawah tu. Nah, Pak, Ibu, tolong simak dulu. Nah, ambo pernah badebat di Teluk Kuantan dulu dengan urang lepas pesantren, 7 tahun nyo pesantren. Apo nan keceknyo? Pak, kalau kaji kami, Pak, di pesantren, salat Jumat itu hari Jumat tu, nah, mulai dari jam 10, ceknyo, siapo nan maayun baduak, masuak awak, haram hukumnyo. Nan keceknyo, dia batanyo baliak, "Pak, Apak salamo, lah barapo lamo siko, Pak?" "Udah 8 bulan, Ustaz." "Lai ado, Pak, Jumat?" "Alun ado lai," keceknyo. Ah, nyo maambiak kadinyo, ceknyo nyo musafir. Ah, kan baitu. Ah, dek nyo mahukum keceknyo di kadinyo mulai dari jam 10, itulah haram hukumnyo apo nan digaik di ari Jumaik tu. Nah, nan kecek ambo talalu barek mah, Pak. Kalau ambo maambiak hukum badasar ilmu yang ambo pelajari, dasar yang ambo pelajari, ambo maambiak hukum pendeknyo. Mulai khatib naiak mimbar, "Assalamualaikum," kato khatib, mulai sampai beko, "Assalamualaikum warahmatullah," salasai sumbayang. Itu, salamo khatib baco khutbah, solat duo rakaat, itu kok dapek ameh 10 benci, dijua balian ka bareh, ah, samo jo mamakan api narako. Wakatu itu tadi, wakatu khatib baco khutbah, sampai salasai sumbayang duo rakaat. Berarti kiro-kiro 1 jam dak? Ah, tu yo ndak buliah dah. Ah, tu ndak buliah dah. Di kok ado biasonyo, urang sumbayang Jumaik, awak bakarajo jo, karajo jo. Ako lah nan lah manumpuk-numpuknyo. Kasiyatin, ariyatin, kasiyatin, khotiah, nan haram masuak ka paruik, mangko manyamburnyo darah ka ateh, lapeh ka utak, utak turun ka bawah, mangko jadilah nyo khatamallahu ala qulubi. Urang mangecek nan elok, ceknyo buruak juo. Urang maajak ka nan baiak, ceknyo salah juo. Ako urangnyo tu, urang nan biaso mamakan nan nyo tutuik deh. Itu modelnyo. Nah, di barek, sumbayang kami laki-laki ko tigo kali baturik-turik maninggakan salat Jumaat. Ya, man taraka salat, man taraka Jumaatin salasa, barang siapo yang maninggalkan salat Jumaat tigo kali berturuik-turuik, indak buliah nyo manjadi wali anak manikah tu, indak buliah nyo manjadi saksi di parsidangan tu. Sahadatuhu, kecek Nabi, ulang sahadatnyo sahih liak. Ah, kan nyo kareh tu. Itu kecek Nabi lah. Nah, kalau sempat tigo kali batirik-tirik tanpa unsur nan ampek tadi, itu kecek Nabi baulang sahadatnyo liak. Baulang sahadatnyo liak, baitu bana. Ndak buliah nyo jadi wali anak nikah, anak tinuai ka nikah. Oh, kini kan ado lo gai diacuan nyo nan buya ceramah masajik. Anak kalau ka manikah, urang ayah ka manikah anak, kalau dak salat Jumaat tigo kali doh, dak sah doh. Tarang ah, dek, eh? Kiro anak ka manikah sabulan lai. Dak saketek tukiak kupiah pagi Jumaat tu. Tigo kali Jumaat. Dek anak ka mane? Ah, bakti tu salat Jumaat karano anak ka mane? Ah, ndak sah doh. Ndak sah doh. Abeh tu bareknyo baban kami, Bapak Ibu. Lah, baban kami lah masalah Jumaat ko tadi. Jadi, kalau supayo amal kito di bulan kini ko murni diterimo oleh Allah, salat limo wakatu jan ditinggaan, puaso jan ditinggaan, infak sadakah samampu awak, salat tarawih sampai tutuik jo witir, sudah tu kami laki-laki salat Jumaat. Itu insya Allah. Dan amal kito salamo bulan Ramadan manjadi amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu sajo secara materi di kito.